Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Bann partner kle dan gouvernman ek sekter prive ki konsernen avek sitiasyon lanplwa dan pei i zwenn Prezidan Danny Faure State House bomaten pour diskit lalwa lanplwa ki ankor devan Lasanble Nasyonal. Zot dekrir sa rankont konman enn ki'n pozitiv. Minister Ledikasyon i dir ki preski tou lekol in fini pare pour larantre Lendi e fasilite transpor in osi fini organize. Dan larezyon, Moris pa rikord okenn nouvo ka COVID-19 sa dernyen 24 erdtan, e La Réunion, bann Reyonyen pe pas zot premye wikenn deor, swivan serten restriksyon ki'n retire. E Prezidan Ameriken Donald Trump i lans sa ki i apel pli gran proze syantifik, endistriyel e lozistik ki'n ganny fer Lanmerik depi Dezyenm Lager Mondyal pour prodwi en vaksen kont viris korona. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Bann partner kle ki konsernen avek sitiasyon lanplwa dan pei in zwenn Prezidan Danny Faure bomaten pour diskit lalwa lanplwa ki ankor devan Lasanble Nasyonal. Sa lalwa ki annan pour bi protez bann travayer pandan sa pandemi COVID-19. Sa rankont i tonm dan kad en seri konsiltasyon ki ava ed tou sekter konsernen tonm lo en konpromi ki ava dan benefis travayer ensi byen ki anplwayer pandan sa peryod ekonomik difisil ki pei pe pas ladan. Plizyer partner in donn zot reaksyon lo sa enn rankont e zot tou zot vwar ki in en rankont ki'n pozitiv. E Konseye Spesyal Minis responsab pour lanplwa, Madanm Véronique Brisson, in dir ki sa diskisyon bomaten i enn ki pou kontinyen, sa pour fer sir ki lalwa an se ki konsern sitiasyon lanplwa dan pei la ziska Zen, i ava enn ki annan en balans pour travayer e osi anplwayer. In dir ki propozisyon sa lalwa i ankor valid malgre ki bezwen serten amannman. E ki zot in osi diskit en pe lo sitiasyon ki pou arive apre le 30 Zen pour bann travayer. Gouvernman, lo kote lekonomi, nou pa anvi vwar en sitiasyon ki bokou travayer i an deor en lanplwa. Akoz lekel ki servi servis dan pei? En anplwayer, son lorganizasyon i bezwen reste ouver, wi. Lekel ki pou servi sa servis? Si sa purchasing power sa travayer i redwir, ou pou kapab annan ou biznes pe debout, me si ou sitwayen, son purchasing power i kontinyelman desann, i pou afekte sa biznes osi. E lo lot kote osi, sa travayer, nou bezwen annan en sanz en pti pe nou mindset. Nou bezwen annan osi annan pare pour fer serten konpromi. Nou pe evalye marse lanplwa la nou. Sa ki nou'n al kot ASP, nou'n tande en gro kantite, en gran nimero ASP dan 2000 e kek pe rod unemployment benefits. Nou bezwen konnen ki pou fer ek sa big amount of people ki swadizan la i lo labour market. Nou annan bann lezot aspe, bann, kanmenm nou pa le nonm redundancy, me selman nou annan laplikasyon ki Minister in gannyen pour redundancy. I pa bokou, me selman i annan. And nou bezwen regarde ki pou arive ek sa bann dimoun. E petet pour zot lenformasyon, premye fwa dan, mon pa pou dir dan listwar Sesel, me selman dan kantite lannen ki nou sitiasyon lanplwa in ranverse. Toultan nou'n annan plis louvraz ki dimoun ki pe rod louvraz. Keksoz in ranverse. La nou annan plis dimoun pe rod louvraz ki louvraz ki available lo market. Nou polisi i reste parey, priyorite i pour travayer Seselwa. Me nou bezwen regard sa bann lorganizasyon osi, ki zot bezwen. Si i annan serten skills ki pa available Sesel, ki nou konnen en Seselwa pa pou kapab antre dan sa pozisyon, then i pou only responsab de nou par konman en gouvernman pour allow sa lorganizasyon ki li up and running, son biznes pe marse, pour li kapab kontinyen devlope, pour li kapab kontinyen reste debout. E Chairman Lasanm Komers Sesel, ki osi reprezant sekter prive, Oliver Bastienne, in dir ki sa diskisyon in enn ki pozitiv, in azoute ki sa in en diskisyon pour vwar ki mannyer i ava annan sa balans ant proteksyon drwa bann anplwayer e osi bann travayer. Nou vwar ki diskisyon in pozitiv. Parey nou'n dir pli boner, ki ozordi nou'n vwar li konman en working meeting ki i fruitful avek Prezidan, ki ankor bann diferan lorganizasyon e partner in kapab met zot pozisyon devan kler avek Prezidan e avek lezot kanmarad e osi ankor gouvernman in met zot pozisyon devan avek tou bann partner. Ki in sorti dan meeting ozordi, ki nou tou nou anvi en solisyon ki fair, ki annan respe pour kanmarad travayer avek lanplwayer, desizyon ki nou respekte drwa travayer avek lanplwayer, e vreman pour regard lo en baz nasyonal ki bor nou ete e ki bor nou pou ale. E mon krwar ki nou pa ankor fer okenn lagreman, me diskisyon pe ganny fer e nou tou nou anvi ariv lo en consensus ki tou akter i kapab konpran e ki nou kapab bouz devan. Mon krwar ki gouvernman in servi sa mo merit bokou fwa, e mon krwar ki sa i en pozisyon ki nou osi nou siporte, ki si i annan travayer Seselwa, natirelman, i enportan ki sekter prive i servi travayer Seselwa. E si i annan okenn, parey nou dir, human resource gap, lo kote quantity oubyen lo kote skill, then mon krwar i en merit ki gouvernman i bezwen regarde ansanm avek sekter prive, konm prosedir i ete a se moman. Me selman nou osi nou agree ki, e mon krwar i en mesaz ki'n ganny koze granmaten, ki i enportan ki nou tou nou regarde ki mannyer nou kapab fer sir ki nou eksplore e nou fer nou bann prosedir pour nou rod nou travayer Seselwa pour pran sa bann pos. E parey Chairman SCCI, Chairman Lasosyasyon Tourizm ek Lospitalite, SHTA, Madanm Sybille Cardon, li osi in dir sa diskisyon ti vreman enportan, e la i ti pe koz lo lapar sekter tourizm, ki sekter ki'n ganny pli afekte avek sa pandemi viris COVID-19. Ler ou Minister Telemaque oubyen PS Baker ti pas lo televizyon, nou ti en pti pe frustre dan sekter prive akoz nou ti krwar konmsi employer, we are the bad people, the employee are suffering of the situation. E premye keksoz ki nou'n fer ler nou'n zwenn zot, e nou'n remet keksoz an ord. Nou, definitivman, i annan dimoun ki pa fer, ki pa swiv prosedir, ki pous zot staff, ki pa peye bann keksoz koumsa. Me pa tou dimoun ki koumsa. Donk, annou rekomans diskisyon, fer, tou dimoun i anvi the best pour bann travayer. Donk sa ti en key element of the discussion pour komanse. So we want to find a common ground with the government to see how we can protect that. Of course, we have no income, and therefore we see how we can manage salaries, how we can manage different things. So it's very complex. But that's a message that I'm really strongly want to put ahead, is that we are not there to make huge redundancy and everything. We're trying to find solutions. Dan bann gran, gran lotel, i annan plis etranze, e pour gard serten standar internasyonal de sa lotel, i pou annan ekspatriye ki pou bezwen reste. Konpran mwan byen. Dan bann striktir pli pti, si nou ganny sa bann dimoun ki anvi travay, ki pre pour donn sa servis, definitivman nou pou pran Seselwa plito ki etranze. Me selman, pa oubliye, mwan dakor, nou bezwen, definitivman, nou oule donn di travay pour tou dimoun ki isi, me zot bezwen konpran, parey Miss Bresson in dir, nou bezwen travay, nou bezwen reganny sa standar ki nou ti annan avan sa maladi i vini. E pa oubliye ki lemonn antye i pou fer discount, i pou fer tou keksoz pour atir sa touris. Ler sa touris i pou retourn dan sa pei, nou bezwen sir ki tou keksoz i mars byen. E pour sa, swa nou bezwen train nouvo dimoun, swa nou bezwen fer sir ki sa bann dimoun ki pran sa plas etranze i an sa oter, menm kalite. E touzour kot sa rankont State House bomaten, le de reprezantan Lafors Travayer Sesel, Federasyon Linyon Travayer e General Employers Trade Union of Seychelles, in dir alafen sa rankont ki ziska prezan zot vwar ki'n annan bann propozisyon ki ankourazan. Nou dan en negosyasyon tre pozitiv. Reelman i annan sa lalwa, i annan petet bann sizesyon ganny mete, parey bann seksyon 48 ki nou les ouver pour negosyasyon. Selman tou kestyon anba negosyasyon, ziska prezan nou ankor pa satisfe. Konman reprezantan travayer, nou osi nou'n welcome sa konsiltasyon a o nivo avek Prezidan. E sa i apre ki'n annan serten konsiltasyon pandan lasemenn ek Minister Lanplwa avek mon bann lezot partner anplwayer. E mon'n war sa enn avek Prezidan very fruitful. E nou'n nobou dan en fason fran met nou bann pozisyon devan vizavi the way forward apre le 30 Zen, ki pou arive avek relasyon travay, lanplwa dan pei. E mwan sirtou ki pe reprezant travayer, i tre enportan ki mon'n fer sorti bann konsern, bann pwen, e osi bann pwen vizavi sa lalwa, sa Bill ki devan Lasanble Nasyonal, ki nou'n nobou met diferan nou bann pozisyon kler devan Prezidan. E nou'n ganny promet ki pou annan follow-up ki pou fer lo nou bann rekomandasyon. E nou, so far, mon kapab kategoriz li konman en tre bon konsiltasyon ki'n ganny fer ziska prezan. Tou lekol primer e segonder in fini pare pour larantre lekol Lendi. Par kont, enn de i ankor pe fer bann dernyen pti netwayaz. An sa ki konsern transpor, SPTC i dir zot in fini pare e zot annan en progranm pour deservi etidyan lekol. Se Minis Ledikasyon, Jeanne Simeon, ansanm avek reprezantan SPTC ki ti donn sa bann lenformasyon dan en konferans lapres bomaten. Lendi, bann etidyan lekol lakres, primer e segonder pou repran zot aktivite skoler. Pandan sa semenn, sak lekol in fer zot preparasyon e dan en konferans lapres bomaten, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Simeon, ti donn en kontrandi lo progre ki zot in fer. I dir ki lamazorite lekol in pare pour larantre Lendi, me i annan serten ki ankor pe fer bann travay netwayaz e zot ekspekte pare pour Lendi. Plis ki 90% nou bann lekol in pare, in ganny sa green light from Lasante. Sa tim ki'n ale, zot in pas dan bann lekol, verifye tou keksoz. Verifye laklas, verifye toilet facilities, tuck shop, ki bann cleaning agencies pe fer kot lekol an term netwayaz. E parey mon pe dir, plis ki 90% in pare, zot in fini donn nou lalis pour dir sa bann lekol ki la in pare. Sa bann ki mon pe dir la, i kapab annan en kat, senk zot, pa gran keksoz ki reste pour fer. Plito se netwayaz, parfwa netwayaz deor, akoz ler nou pe aranz bann keksoz, toultan apre nou war salte i akimile en pti pe, nou pe move bann keksoz, nou pe tire. So, i zis pour netwayaz, e i petet i annan lezot pti travay apard ki netwayaz osi, me selman bann dernyen rekomandasyon ki Lasante Piblik in fer pe ganny adrese la ozordi. Si fodre, nou ava kontinyen demen. Mon dir zot, si fodre ziska demen minwi, nou pou bezwen travay pour nou kapab konmanse Lendi. Lekol eksepsyonnel, li, son sitiasyon i diferan. E Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile Decaux Marmont, in dir ki zot pou antre pli tar. Pour lekol eksepsyonnel, nou pe al zwenn zot sa semenn la, ansanm avek zot staff, ansanm avek sa de drayver, akoz bann konsern, bann konstrent pa zis kot lekol, i osi lo bis. So sa i bann preparasyon, bann mezir ki nou pou bezwen diskite ansanm avek bann paran, ansanm avek bann carers, pour nou gete ki mannyer nou pou kapab pli byen adres bann issues ki pe leve. So nou ava kominik avek zot osito ki nou fini prepare. Lo son kote, SPTC i dir ki zot in fini fer laranzman transpor pour etidyan lekol Lendi, e zot in pibliy lenformasyon lo ler deplasman bis pour etidyan lekol dan zournal Nasyon. Sef Egzekitif SPTC, Patrick Bell, in fer resorti ki annan rezyon kot zot in met an plas en laranzman spesyal. I annan zis de keksoz nou azoute lo nou timetable. de pti kondisyon. Par egzanp, i annan bann marmay ki reste Seaview pour al lekol Perseverance, zot pou anbark, bann marmay segonder, zot pou anbark obor kot Despili, lo main road. Rezon pour sa, se nou pe servi en gran bis ki pe konmans pran marmay kot rehab, e i a desann, i a pran zot, pour anmenn zot kot lekol Perseverance segonder. Nou'n azout en servis adisyonnel pour pran bann marmay primer La Gogue, Maldives, pour anmenn zot kot lekol Anse Etoile. Apre sa bis i a retournen pour anmas bann marmay segonder pour anmenn zot kot lekol La Rivière Anglaise. Bann marmay ki pa ti abitye ganny en bis lekol e ti abitye pran transpor piblik pour vin lekol, sa i reste parey, zot pou bezwen sey rod en plas abor transpor piblik. E la nou pe koz bann distans ase pros, ase kourt, distans ki kapab marse, si posib. Nou pe koz Mont Signal, Quincy, Majoie, Mont Buxton, Union Vale, Roche Bois. Zot, zot pou kapab board bis piblik pour zot al lekol, akoz zot napa en bis lekol ki pou pran zot, pour anmenn zot kot lekol. Me par kont, bann landrwa, parey nou ti dir avan, kot i annan bis lekol, etidyan pa pou ganny drwa board bis piblik dan sa bann letan. Pour bann marmay Belonie ki al NISTI, zot osi, nou'n fer en sanzman, akoz prezan SPTC i pou napa kapasite pour anmenn zot, so pour zot i pou annan bis prive. So laranzman in fini ganny fer. E sa nou pe kominik avek head teacher ki pou pas lenformasyon, apre nou pou met sa lo medya tanto. Dan mesaz pour fer zot anmas zot bis. Bis pou konmans apartir 7 er aprezan, e pou annan diferan pwen anmase. Olye al lo stand kot zot ti anmase avan, nou pe met bis dan bann kwen. Par egzanp, i pou annan bis anler dan lenn kot bis vire. Apre, i pou annan bis ki nou'n met Bel Air. Apre, i annan bis kot nou'n met kot DA Saint Louis. En fason ki i tir sa presyon an vil, i pran zot la kot Saint Louis, apre i kontinyen, i monte, i al NISTI. Apre, bann ki ti la kot Lari Angar, Antye, Quincy la, zot osi zot ti abitye al lo stand pour al pran bis, be la prezan zot pou pran la kot ex La Rosière School. Sa nouvo trimes lekol ki konmanse Lendi pou sirman enn ki diferan e Minister Ledikasyon pe demann etidyan e paran pour donn zot korperasyon pour ki tou keksoz i pas byen. Konsey Minis COMESA in zwenn dan en sesyon ekstraordiner Zedi atraver en konferans par video akoz sa sitiasyon COVID-19 ki pe antrenn lemonn dan sa ki zot apel en pandemik ekonomik. Dan en kominike, Departman Zafer Etranzer in dir ki delegasyon Seselwa in demann Sekretarya COMESA pour konmans en evalyasyon pour egzamin kontribisyon ki bann Leta manm i fer sa lannen. Rezilta sa evalyasyon pou ganny prezante avek bann Leta manm pour zot konsiderasyon, e sa pou dan en prosen rankont. Dan nouvel spor, dan zot plan stratezik pour sa lannen, Federasyon Foutbol Sesel ti'n planifye pour fer plizyer bann lenfrastriktir, e sa bann proze ti pou enplik lentervansyon lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal, FIFA. Parmi bann proze pli enportan ki zot ti pou travay ansanm avek NSC, i konsern resirfas teren foutbol Stad Linite e osi amelyor kapasite sistenm lalimyer dan stad. Nou le refer, ed NSC pour nou refer sirfas Stad Linite e pour nou remet bann lalimyer, floodlights, pour li vin azour avek standar ki CAF ek FIFA pe demande pour zwe foutbol. E nou pe osi annan plan pour nou, afiramezir, upgrade bann changing rooms Stad Linite, rod en fason pour nou kapab fer en control room e osi medical room ki apropriye ankor, ki zwenn bann standar ki CAF ek FIFA pe demande. Sa i deza, nou deza pe konmans fer demars pour nou fer sa. Konsernan laplenn, nou deza annan bann dokiman ki FIFA in anvoye pour li fer met, konmans met tender. Nou annan osi proze ki nou le fer pour nou refer sirfas AstroTurf, e sa osi i dan zwe, kot nou pou refer son sirfas tou le de pti laplenn, e sa osi i ansanm ek Stad Linite, tou le de pou ganny fer ansanm, ki nou pe travay lo la ler aktyel. E devan, nou annan en proze ki'n deza aprouve pour nou, parey ou pe war devan la, kot nou pe fer met beton deor antye, pour nou lev en pe, parski sa landrwa in fer depi 2006, in en pe avarye. E nou pe met osi en nouvo biro pour sant teknik, pour bann lofis, bann manm, travayer teknik, staff, anler lo sa changing room kot AstroTurf. Nou pe osi fer en plan, nou fini ganny aprouvasyon pour nou fer en kantin pour bann staff, pour nou azout avek nou building, sa osi in fini aprouve pour nou fer sa kantin pour bann staff. Lot proze ki nou dan plan la, upgrade sa building headquarters Federasyon Foutbol, parey mon dir, in fer depi 2006. Menm bann lasanm anler, remet li lo nivo, e bann lakwizin kot restoran, remet li lo nivo, redonn li en nouvo figir, en nouvo souf. Akoz parey nou dir, sa in fer depi 2006, e in ganny plis ki 10 an, e mon krwar in ler pour nou sey fer mannyer pour nou refer. Touzour lo bann proze Federasyon Foutbol, zot anvizaze konplet travay kot laplenn artifisyel La Retraite par fer en graden. An plis ki sa, zot osi ogmant zot kapasite deplasman avek en nouvo veikil ki zot pe fer vini. Ankor lo lenfrastriktir, nou pe travay avek FIFA pour nou fer changing room La Retraite, met bann fasilite, en stand ki pa tro lour, akoz La Retraite, ou konnen, i deza en landrwa konble. Alor, ou pa kapab met en striktir ki tro lour. Ou bezwen met en striktir ki leze. Alor, nou deza pe fer plan. Arsitek pe travay lo la, plan pour nou met sa bann fasilite. Nou annan bann veikil osi, nou'n fini aste bis, en bis 30, kanmenm 30 dimoun nou'n fini aste. Nou'n aste trwa transpor ki pou ed administrasyon ler nou annan bann dinite sorti FIFA ki pour nou anmenn zot. E i ed nou osi ler nou annan bann grassroots, ok? Nou ganny osi lasistans avek, nou'n fini aste en bis ki pran 23 dimoun Sidafrik, e i sipoze rantre, pour reste zis pour li ganny met lo bato pour anmenn isi, nou'n fini peye, e sa nou'n ganny lasistans avek UEFA, ki'n donn nou 43 000 ero pour nou aste sa bis, pour nou kapab, pour ed nou ankor dan transportasyon. Espesyalman, nou pey bokou transportasyon pour grassroot e pour transport osi bann interklib, bann klib interlekol, ler nou annan bann konpetisyon, alor nou bezwen annan transpor ase. Parski menm parfwa nou demann NSC, zot napa. Nou bezwen lwe bis deor e i kout nou bokou. Par egzanp, dan en weekend avek grassroot, nou kapab pe pey transpor 3, 4, 5, 6 mil roupi, zis pour anmenn bann marmay. Zis lalimyer lo Stad Linite, zis lalimyer, i apepre 300 000 dolar. Ki fer ou apepre 6 milyon roupi, 5 a 6 milyon. Zis lalimyer. Pour nou refer sa sirfas Stad Linite, i pou kout ou apepre 4 a 500 000 dolar. Akoz ou bezwen refer son labaz, remet drenaz proper, met irigasyon, rod en landrwa pour ou kapab fer sir ki i vin lo sa standar ki nou le. Ok? An tou ki nou pe mazinen, pour donn ou en sif, i pou 1.2 milyon dolar pour fer AstroTurf ek Stad Linite, pour met zot azour. Ok? Alor, i donn nou en sans pour nou war, pour dir, petet i annan dimoun i tande FIFA in donn larzan, konmsa larzan. Nou konman en federasyon, nou bezwen osi annan en rezerv pour ki si demen keksoz i arive. Ozordi nou ganny COVID-19, nou pa konnen demen ki kapab arive. E sa bann plan Federasyon Foutbol in anmenn nou ver lafen bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. Bann partner kle dan gouvernman ek sekter prive ki konsernen avek sitiasyon lanplwa dan pei i zwenn Prezidan Danny Faure State House bomaten pour diskit lalwa lanplwa ki ankor devan Lasanble Nasyonal. Zot dekrir sa rankont konman enn ki'n pozitiv. Minister Ledikasyon i dir ki preski tou lekol in fini pare pour larantre Lendi e fasilite transpor in osi fini organize. Dan larezyon, Moris pa rikord okenn nouvo ka COVID-19 sa dernyen 24 erdtan e La Réunion, bann Rényonnen pe pas zot premye wikenn deor swivan serten restriksyon ki'n retire. E Prezidan Ameriken Donald Trump i lans sa ki i apel pli gran proze syantifik, endistriyel e lozistik ki'n ganny fer Lanmerik depi Dezyenm Lager Mondyal pour prodwi en vaksen kont viris korona. E se la osi kot bilten i terminen. Mersi pour latansyon.